Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Muy bien, queridos hermanos, así estamos en esta mañana alabando al Señor, los himnos, dando gracias sobre todo a lo que Él ha hecho por nosotros, su salvación. Amén. Vamos a seguir cantando el número 110 del himnario bautista, que dice: "En la cruz". Herido y triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz Dios, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él yo habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Amén. Damos gracias al Señor por todo lo que Él hace por nosotros. Él dice su palabra que entregó su vida en la cruz para darnos el día de hoy salvación. Amén. Gracias a Él tenemos la salvación tan hermosa. Seguimos cantando al Señor el número 484. ¿Cómo podré estar triste? Dice. Cantemos. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, Si aun las aves tienen seguro asilo en él, si aun las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes. Oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Amén. El Señor es quien cuida de nosotros, dice su palabra. Amén. Vamos a cantar el número 444. Que dice: "Comprado con sangre de Cristo". sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca te puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Muchas gracias. Buenos días, hermanos. Damos gracias a Dios esta mañana por este tiempo que Dios nos permite, este día, el servicio dominical. Dios nos da su gracia todos los días, también este día, para poder escuchar la palabra, hermanos. Y esta mañana también, hermanos, vamos a invitar al hermano René Ramos. Él nos va a dirigir en oración para este servicio dominical. Buenos días, hermanos. Oremos todos. Dios Padre, Señor, agradecidos, contentos y felices, Señor, por permitirnos un día más, Señor, día de gracia, misericordia, lleno de palabras, Señor, que la iglesia nos permite, nos transmite para recibir un corazón nuevo, Señor. En este día también proclamamos salvación, proclamamos libertad y cómo el justo puede vivir por la fe. Padre Dios, en sus palabras hay tantas promesas, Señor, que en el libro del Éxodo, en la salida, un día era contado como un año, Señor. Hoy, 21 de diciembre, Señor, por la fe, nosotros declaramos, Señor, próximo año estaremos con un templo propio, Señor, grande, espacioso, amplio. Y usted nos permite, Señor, por su gracia y misericordia, Señor. Solo usted puede lograr todas estas cosas, Señor. Nosotros viendo sus maravillas, su obra, su gloria, solo nos queda agradecerle, Señor, por tan grande e infinita misericordia, Señor, y por la paciencia que tiene con cada uno de nosotros, Señor. Este día encomendamos en sus manos la familia eterna, la familia unida, la familia con promesa, con esperanza, con salvación. Este día, Señor, usted nos permita este día de unión, este día de comunión, este día de compartimiento, lleno de felicidad y gozo, Señor, nos permita para poder avanzar juntos con la iglesia, unir el corazón, Señor. Encomendamos la iglesia, su siervo, su palabra, Señor, y todas las cosas, Padre bendito, y así agradecemos orando en nombre de nuestro Señor Salvador Jesucristo. Y esta mañana también tenemos a continuación los testimonios, hermanos. Si algún hermano o hermana quiere compartir su testimonio, puede pasar aquí adelante, hermanos. Durante todo este año, ¿no? Dios ha estado trabajando también a través de muchas actividades que tenemos aquí en la iglesia, seminarios bíblicos también. A principios de año tuvimos el campamento, ¿no? Y así también hubo seminarios bíblicos donde Dios también permitió que muchas personas puedan escuchar el Evangelio. Podemos recordar también, ¿no? Muchas cosas que este año ha hecho Dios para nosotros. Y con la esperanza también, ¿no? Que este nuevo año que viene, también Dios estará de la misma manera trabajando, ¿no? Hoy Dios nos permite este tiempo y en este salón nuevamente, ¿no? Porque este día tenemos un día especial, ¿no? Ya que el 25 cae, ¿no? En la mitad de la semana y nosotros hoy estaremos también recordando el nacimiento de Jesús. ¿Saben, no? El nacimiento de Jesús es que Jesús nace en nuestro corazón. Y así nosotros podemos también recordar ese tiempo que cada uno tiene su nacimiento nuevo, que Jesús nació en su corazón. Por ejemplo, el mío es un 14 de agosto. Pero hay muchos también que tienen su fecha del nuevo nacimiento en diferentes fechas, ¿no? ¿Algún hermano, hermana quiere testificar? Adelante, hermana. Sí, muy buenos días, hermanos. Quiero agradecer a Dios, ¿no? Dando mi testimonio, cómo Dios me permitió la gracia, ¿no? Este 25 de diciembre voy a cumplir 5 años dentro de la iglesia. Un 25 de diciembre, ¿no? Recibí la salvación. Aún cuando era más joven, se me invitaba, ¿no? Mi tío que asiste acá. Yo tenía 22 años cuando me invitó él, ¿no? Y Yo nunca escuché, nunca quise escuchar, ¿no? Como todo joven, tal vez. Pero él insistía. Sin embargo, me invitó a un, supongo que era un campamento, un seminario en Santa Cruz. Yo fui allá, pero no entendí nada, ¿no? Más al contrario, tenía mi propio pensamiento, ¿no? Que cómo es posible que uno no tenga, o sea, no, uno no sea pecador, pensaba, ¿no? Porque compartían cómo el pecado entró al mundo por Adán, ¿no? Entonces, me parecía muy chocante lo que compartían en ese entonces, ¿no? Yo quería refutar simplemente. Después me volví a invitar, ¿no? Pasado eso, me volví a invitar. Y igual, de la misma manera, ¿no? Justamente también Encarna cumplía mi cumpleaños en septiembre y justamente él tenía célula y yo pedía, ¿no? A mi tía, ¿no? Que ella cocina muy bien ají de lengua. Entonces yo le pedía: "Tía, mi cumpleaños es, ¿puedes cocinar?", le decía a ella. Y ella, ¿no? Mi tío decía: "No, mejor ven a mi casa, tenemos célula y vamos a cocinar de paso lo que te gusta por tu cumpleaños y vamos a celebrar". Así se me invitaba, ¿no? Pero igual, ¿no? En la célula yo estaba pensando en la comida, en el ají de lengua, cuándo voy a comer, a qué hora voy a comer. Más estaba, ¿no? En otro pensamiento, no tomaba atención a lo que ellos estaban compartiendo, no sé ni qué compartió. Después una tercera vez que fue así, ¿no? Chocamos con mi tía, ¿no? Nuevamente. Y me dice: "Tu tío tiene seminario allá por el Prado", ¿no? Entonces, pues, no, le acompañé porque ya no podía llegar a clases, ¿no? Estaba en la universidad. Y entrando ya llegamos como casi a la mitad sería, ¿no? Acabando. Y entrando yo vi una diapositiva donde, ¿no? Como muestra, ¿no? Cómo pasa el pecado a Jesús, ¿no? Así, una imagen mostraban. Y yo dije: "¿Cómo? ¿Cómo, cómo, cómo? A ver", así, ¿no? Y ahí está, así, ¿no? Que el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, así mostraba cómo pasa a Jesús. Todo lo que hacemos, entonces, ¿qué es lo que hacemos? Si no es pecado, entonces, ¿qué es? Así, ¿no? Así se quedó algo, así como una espinilla en mi corazón. Y posteriormente, ¿no? Llegó COVID, ¿no? Llegando COVID, me enfermé, estuve prácticamente muerta más de 3 horas. En ese lapso de tiempo, pues, llegué a un lugar, ¿no? Es como un sueño, parece que viajé, ¿no? Y en ese lugar yo veía un lugar como para ir a un lado muy bonito. Yo quería ir allá, pero la esfera que me agarraba, me arrastraba, era más a lo profundo, como al abismo, así sentía, ¿no? Y lloraba y de rodillas. Pero mi cuerpo, antes por el COVID, como ustedes conocen, ¿no? No había hospitales, no había medicamentos, prácticamente la gente estaba muriendo, ¿no? A puertas del hospital o en la calle. Entonces yo ya había perdido todos los sentidos, ya prácticamente ya, ¿no? Y no sé si como me dio, no recuerdo, la cuestión es que, ¿no? Más de 3 horas sé que estaba muerto. Entonces, también, ¿no? Gracias a ello yo puedo conocer la palabra de Dios. Gracias al COVID, ¿no? Me compartieron también cuando yo llegué a la iglesia, ¿no? Buscando, me decían, ¿no? Que me van a mandar un link. Y justamente ese 25 de diciembre me mandaron el link donde, ¿no? Pude entrar y donde estaba compartiendo el pastor Ock Soo Park, ¿no? Quien daba lectura, ¿no? Vamos a dar lectura, San Juan 1:29. El siguiente día vio Juan a Jesús que venía a él, y dijo: "Aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Entonces, otra vez venía la palabra a mí y podía entender que realmente Jesucristo ya había llevado mi pecado. Por eso quiero agradecer que voy a cumplir 5 años en la iglesia y cómo Jesucristo llevó mi pecado. Muchas gracias. Gracias, hermana, por el testimonio esta mañana también. Y tenemos un video, hermanos, un video documental de la misión Buenas Nuevas aquí en Bolivia. Vamos a ver el video, hermanos. ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Gim Cheol, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Gim Cheol. La ley de la atracción que mejora tu potencial comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Gim Cheol es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Gim Cheol es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45.000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. La era de la IA. Cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Gim Cheol, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria, pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras cuatro facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus, disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año, ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que construirán la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Gim Cheol? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio, uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana, Universidad Kim Chaek. Gracias. Anteriormente ese video lo veíamos en inglés, pero esta vez ya está doblado al español, ¿verdad? Todos ya podemos poner ese interés también para poder participar. Y así Dios está trabajando también en la iglesia. Esta mañana también tenemos la presentación a través del grupo Canto Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Uno es Tiempo de Clamar y el otro, Jesús nunca me abandonará. Y vamos a recibir con un fuerte aplauso al grupo Canto Esperanza. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Es la pregunta que se escucha a diario en cada lugar. Tristeza, llanto y dolor, impotencia de aún no hallar una solución. No temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, que hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Escucha bien, es el tiempo en que nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Es la pregunta que se escucha a diario en cada lugar. Tristeza, llanto y dolor. competencia de a uno hallar una solución. No temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, que hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Sí, por la gracia de Dios, también esta mañana podemos compartir alabanza juntamente con todos los hermanos y también la gracia que Dios también nos permite de poder también, aunque no estamos todos los integrantes, poder también alabar al Señor, que es muy importante para nosotros también. En la vida hay momentos de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. Me sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. Aunque padre y madre y hermanos te dejaren, mi Dios con todo te recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. En la vida hay momentos de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. Aunque padre y madre y hermanos te dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaran, Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Gracias al grupo Canto Esperanza. A continuación también tenemos otra presentación. Y también saludamos, ¿no?, a los hermanos que nos sintonizan también por Facebook, YouTube. Y damos gracias a Dios, este tiempo Dios nos permite también realizar este culto, servicio dominical, esta mañana aquí en el Salón Mineros. A continuación tenemos también, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Uno es "Es todo para mí", y la otra alabanza, "Sin Cristo no tengo nada". Vamos a recibir con un fuerte aplauso a Coro Nueva Alegría, hermanos. Gracias al coro Nueva Alegría. Vamos a dar un fuerte aplauso más, hermanos. Sí, el coro está también avanzando, ¿no? Bajo la misericordia de Dios, ellos también, Dios mismo le puede dar ese talento para que ellos también puedan interpretar las alabanzas, hermanos. Y Dios así trabaja, ¿no? También este tiempo también Dios ha estado a través de los seminarios, ¿no? Esta semana tuvimos el CLF, pre-CLF, y rumbo a que los siervos de Dios también nos van a visitar, entonces se está invitando, en diferentes áreas se está trabajando, tanto aquí en la ciudad, también en El Alto, para poder preparar el camino, ¿no? Como Juan Bautista preparaba el camino para Jesús. Así. Esta mañana también tenemos la palabra a través de nuestro siervo, pastor Andrés Lim. Él nos compartirá la palabra, hermanos. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana muy especial, ¿no? Feliz Navidad, ¿no? ¿Se ve bien aquí? Feliz Navidad. Desde mañana temprano, ¿no? Los hermanos preparamos. Entonces, primero vamos a invitar, ¿no? Vamos a buscar el libro de la Biblia, el libro de Hebreos. Usted tiene la Biblia, Hebreos capítulo 10. Esta mañana vamos a buscar, hermanos, el libro de Hebreos capítulo 10. Desde el versículo 1 voy a leer, hermanos. Libro de Hebreos, capítulo 10, desde el versículo 1 voy a leer. Desde el versículo 1 hasta 25 voy a leer, hermanos. ¿Todos se encontraron? Entonces voy a leer, hermanos. Y porque la ley, teniendo la sombra de los bienes venideros, no la imagen misma de las cosas, nunca puede, por los mismos sacrificios que se ofrecen continuamente cada año, hacer perfectos a los que se acercan. Patixa, Diosaru jak'achasiñatakixa, sapa mara uka sacrificio churaskipansa, leyitixa q'umachaspa ukaxa, sacrificionakaxa janiw luqtatäkaspati, uka luqtirinakaxa mä kuti q'umachataspaxa, janiwa juchanjama amuyasipkaspati. Ukat sipana, taqi uka sacrificionakaxa sapa mara jucha luratanakapata amtasiwayañatakiw aski. Turunakana, cabritonakana wilapasti janiw kunapachasa juchanakasxa apaqkaspati. Ukatpï Cristoxa aka pacharu mantasinxa, Diosaruxa säna, janiw jumaxa animalanakan sacrificionaka munxtati. Ukatwa nanakatakixa aka cuerpoxa wakichtaxa. Sacrificio luqtat animalanakax janiw kunjamati ni jucha apaqiri sacrificionakasa. Ukatwa sistaxa Diosaxa, nayawa jumana munañama phuqhiri jutta, kunjamatixa nayraqata libruna qillqataki ukhama. Nayraqataxa siwa, janiw Diosaxa munkiti, janirakiwa jupatakjamäkiti sacrificionaka animalanaka luqtirinakasa, ni jucha apaqiñataki nakhata sacrificionakasa, leyixa ukhamaraki phuqhañawa wakisispa. Ukatsti sarakiwa, oh Dios, akaxa jutwa, jumana munañama phuqhañataki. Ukasa sañ muni apaqam uka sacrificionaka, ukatsti akïri sacrificio uka lanti uskum. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Diosana munañapa phuqhañatap layku. Ukatpï wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasixa. Taqi judío sacerdotenakax sapüruwa sacrificio luqtirïna. Uka pachpa sacrificionakrakwa sapa kutisa luqtaski. Ukanakax janiw kunapachasa juchxa apaqkaspati. Ukatsti Jesucristoxa mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanakasat sacrificio luqtawayi. Ukatsti Diosana kupixa pan qunt'ataskarakiwa. Ukanwa jichhaxa suyaski taqi uñisirinakapaxa kayuparu uchañapatkama. Mä sapa ofrendakirakiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Qullan Ajayu ukxa yatiyistu, nayraqatasti siwa, jupanakama uka arsuwi lurkä ukaxa, uka qhipa arunakaxa. Ukhamawa sixa Tatituxa, arunakaxa chuymanakamaru uskuw p'iqinakamaru qillqantaraki. Janirakiwa mayampis juchanakamxa amtasxäti ni jan wali luratanakamsa. Ukhamapï kunapachatix juchanakaxa perdonatäxixa, janiw juk'amp juchata ofrenda luqtañax wakisxiti. Ukatpï jichhaxa jilatanaka, sinti qullan chiqawxarux jani asxarañampi mantsnaxa, Jesucristona wilapa layku, uka pachpa machaq wiñaya jakaña thaqhasina, kawkïritixa cortina tuqi jupaxa jist'ararapistu, ukasti sañ muni, jupan pachpa cuerpopa tuqi Jesusawa Diosan utaparu jiwasana jach'a sacerdotesaxa, ukatpï Moisesaxa jak'achasiñasaxa taqi chuymampi, mä suma chiqa iyawsañampi, jupawa chuymanakasxa q'umacharaki, jan juchani amuyasiñasataki. Janchinakasaxa q'uma umampi jariqatäxiwa, ch'ama sayt'asipxañäni, jan pachasisa. Iyawsasinxa, kuntix suyt'ktan ukaxa, Diosasti phuqhaniwa, kuntix arsuwayki ukxa. Thaqhañasawa maynita maynikama, kunjamas sayt'asipxastasäki, munasiñaniñataki, ukhamaw suma luräwinaka uñacht'ayasa. Janirakiwa tantachasiwinakana janixa sarañasäkiti, kunjamatix yaqhipanakax jan sarapki ukhama, jan ukasti maynit maynir waytasisiña Tatituna jutäwipa jak'ankxatapa yatisinxa juk'ampïñasawa. Jumanakax uñjapta ukha suma qhananak, ¿janicha? Misión taypinxa, nayaxa uka qhananak qhant'ayaña tuqinaw Tatitur sirviyätxa. Ukat luzanakaxa irnaqt'ayañax wali askitaynawa. Taqi chiqa nayaxa uka luza qhanana pastor Oxupar juparuxa irnaqayätxa, ukatxa taqi chiqpï nax viajawaytxa uka trabajiñanxa. Jaway uksa tuqiruw sarawaytxa. Ukax mä campamentonaka utjäna ukanaksa, nanakas uka aerolínea coreano uksat nanakax alquinip taqini phuqha ukat jutapxayätxa. Mä 1000 jaqinakaw jutaptxa Corea markatxa. Jumanakax jaway uñt'aptati. Wali jach'a playawa. Películan ukax wal uñist'ayi. Maykutixa lurasipkayät ukan awasirux purxatänxa. Wali junt'unwa awasiruxa, janiw thayäkiti. Ukax wali junt'u lugaraw Hawái markaxa. Uka markasti wali sumarakiwa. Kunats jichha uk parlpachätxa. Nax kuna árean trabajpachayätxa, iluminación, uka áreana nax trabajayätxa. Jani yatkäyätti, juk'at juk'at yatiqawaytxa. Ukatxa, uka luzanakaxa wali coloranakaniwa. Nayaxa qhant'ayaña, ukat jiwt'ayañaraki, ukhamakiw nax amuyayätxa. Utjani ukhamäkatänati. Qhant'ayañatakix kunas munasixa. Nanakax qhant'ayañatakiw yatiqaptxa. Janiw nanaka uk yatkayäti, thakhin thakhiniw uka luzanaka cablenakapaxa, ukhamarak qhant'ayañatakisa. Mayat mayata yatiqapxayätxa. Teatro musical uka mayanxa, ukatakiw wakicht'apxayätxa. Kant'asipkänxa, uka teatro lurapxarakïnwa, uk sañ muni Teatro Gracia. Uka luzanakax, uka chikarakiw sarnaqañapax. Luzax ukaki jupanak kantir chikanakaw sarnaqañapa. Qhant'i, jiwt'ki, ukanaka. Wali trabajiñaw ukanakaxa. Ukax uñacht'äwinakawa. Uñtati, phaxsirux uñtati. Ukat, ukhamarakipï phaxsi qhant'anixa, ukhamarakiw qhant'axa, uka luzanakaxa. Wali sum entiendeyam, ukhas amuyt'kasmati. Mä 200 luzanaka utji. Imagenenakapax wal sum qhant'i. Ukaxa wali sumarakis qhant'i uka luzanakaxa. Ukat ukanx necesitiwa mä diseño, mä uñacht'äwi, ukat ukaru qhant'añapa uka luzaxa. Horan ukhamawa. Mä minutokiw qhant'i, ukat jiwt'i, ukhamanakas utjarakiwa. Wali sumaxaya. Nanakax yatipkayäti. Ukan utjiwa profesionalanakaxa, ukan trabajip. Nanakaxa yatiqaptwa. Nanakaruxa yaticht'apxitwa, y nanakasa yaticht'apxarakta. Mä señorita universidad estudiatan, jupaw uk luränxa. Iluminación, jupax uk estudiataynaxa. Ukat nanakaru yatichapxitan, yanapt'apxarakta. Qawqs cobrapxitasmax, pagapxita sänwa. Mä hojarukiwa dibujt'i. Diseñan jupaxa, kuna coloraspas, kuna tiempospas, ukana. Qawqs cobrix yatiptati, jan yatiptatancha. 5000 dólares jupax cobri. Juk'akixaya. 5000 dólares cobrapxit. Uñta mä videoxa. 5000, 10.000 dólares ukham cobrapxitux uka diseñadora señoritaxa. Profesionala jupaxa estudiataynawa. Jan umamti, jan anatamti, estudiam sasa awkinakax sistuxa. Niyattanti jiwasaxa ukanak lurañxa. Jupax dibujt'i wali sum yatixa. Nanakax pagaptu, ukat yatiqapxaraktwa uka lurañxa. Sonido istaxaya. Uka sonidotxa ist'astaxaya, sumxaya jinchunïsaxa. Ukat sonidistax yaqha kasta may jinchu. 10 jinchunïkaspas ukhamawa. Uka sonidistaxa ist'iwa, may may ist'i, isch'ukti, akax jan walikiti, uka waliwa, jall ukham siwa jupaxa. Jupax igualaraki cobrarakiwa. Iluminacionat juk'amp jil jupax cobrixa. Niw max creekasmati profesionalanaka jupanaka. Ist'asktan jiwasaxa, janiw kunataps yatktanti. Walisti jan icha ukxa jani, pero profesionanakxa uk wali sum yatiqix. Uka falti, uka falti saw jupax askicht'i, ukat nanakax pagapxarakta, ukat yatiqapxarakta. Jumanaka ist'aptat wali sumxa. Nax parlaskaktwa. Wali ikunaxa ist'ata anchhita. Jumanaka ukhan walikisiptati. Jichhüruxa wali suma aski wakt'aytanxa. Noche navideña, jichha tarderux utji. Jumanakar invit'apsmaxa, jumanakax invit'aptati, familianakamxa, purt'anipxaniti. Wali sum adornt'aptxa, Navidad pasaña, 25 Navidadaxa. Juevesaw wakt'i. Ukata nayraqata wakt'ayapta. Jichhürux domingoskiwa. Familianakasampi mayar tukt'asa. Alwaxa normalakiwa. Tarde tuqirukiwa, ukxa wakt'ayañäni 3 tarde horasaru. Jumanakax ist'apxasma, invit'apxasma, jan invitapksta ukkhax. Presentacionaka utjani. Ukatxa cantantenaka utjarakini, teatro utjarakini. Kunjamas jumaruxa ukaxa. Jumanakax janjamakiw kusisipktatixay. Jumanakax kusist'apxañamatakiwa, jumanakarux ukanakxa yatiyasipksma. Taqin jutantapxañamawa. Arunak ist'araksnawa. Wakt'ayañän jichhüruxa. Mä phaxsi phaltkipanaw nanakax wal prepart'apt wakt'ayaptxa. Ukat jupanakax wal practicapxixa, willjtayapxiwa. 5:30 jupanakax junt'um umapxi. Alwa suxta alwaxixa, jupanakax wal q'ipinak wakicht'xapxi, sillanaka, mesanaka, ukxa apanipxiw akaru. 6 de la mañanata. Ukat aka, ukat apkatasisa, pishusa, taqikuna wakiyata. Anqaxarus ukhamarak, anqaxa kunas uñjtati, kunas utjänxa. Mesanxa wakt'ayataw inscripcionanak utji. Kiosco utjaraki, empanaditanak, cafeanak, torta, quequenak, ukanak aljañatak wakt'ayapxaraki. Jumanakaxa alt'asipxarakisma ukawjat. Ch'iqa tuqinxa ascensoratxa Noticianaka ukan utjaraki. Mistsupxatxa, uñjapxätaw aka 25 maranxa, kunanakas lurasitayna, aka Ministerio Misión Buenas Nuevas tuqinxa, ukanak uñjapxätaxa. Ukat jumarti gustam ukaxa, ticket churapxätam. Ukatxa, ukaxa naru gustituwasa, juma ticket ukxa lip'katayawapxäta. Jumarutix gustam ukaxa. Uka noticiax nayatakit janiw ukhamäkiti. Aka 2025 maranxa, kuns uskütaxa. Qawqhatikits uskupxasmaxa, phisqa uskt'apxasma, juk'amp janiw maykiti. Ukhamaraki jumanakaxa, jayp'u tuqinxa, cena utjarakini, picana phayapxaraki jupanakaxa. Aka Bolivia markanxa, picanpuni phayt'asipxi. Ukanak amtastan ukatxa, munxtan jichhatpach. Junt'umanawaptati. Manakarux amuyt'ayasipksmaxa. Akanxa culto dominical ukaki utji. Aru, jayp'urusti, noche navideñaw wakt'ayasiski. Familianakampi mayar tukt'asina ukan tantacht'asiñän jayp'u tuqiru, 3 horas tarderu. Plaza Villarroel ukhanawa aljiri saraptxa. Jumanakaxa alt'asipxasmaw tarde tuqiru aljatäskani ukanxa utjarakini. Aka alwatanxa nanakax wakt'aytanwa. Alwat apaniñaxa ch'amp tukuñarakiwa. Juntukiwa taqini irnaqaptxa. Juk'amp jilanakawa munasi irnaqañataki. Kunapachati iglesiar compañt ukax siervoruxa. Ukatxa, jumax siervor compañt ukax, jumax wali kusisitaw sarnaqtaxa. Compañapxam iglesiaru. Yaqhipanakax mä urukiw sarapxi. Yaqhipanakaxa sapüru compañapxixa, alwa, jayp'u. Jiwasaxa siervor compañt'apxañ. Jumanakan jakawinakaman wali bendicionan utjani. Wali qhanan sarnaqapxät jumanakaxa. Ukat yaqhipanakax asxarasakiw sarnaqapxi. Kunapachat iglesiar yanapt'ktaxa, siervor yanapt'ukax, wali qhanan sarnaqaptaxa. Qhanan sarnaqapxäta. Ukatxa wali sum wakt'ayata. Kunats juk'amp ukatxa, wali kusisita k'uchiki sarnaqapxäta. Ukat iglesiar compañapta ukax utjaspa mä trukakipta. Utjawimanxa wali kusisitawa sarnaqxäta. Kunapachatixa jichhürux kunürus junt'um umtanxa, desayunit umxatt'asiwaytan. 5:30. Kuna horasakar puri, las 6awa apanxaptxa taqi yänakxa. 5:30t kuns jumanakax luraptaxa. Ikt'asipktaxaya. 10-axa, culto sarasa, ukhakiw alistasiptaxa. Kunapachati iglesiar jumax compañta ukhaxa. Nax uñjktwa. Compañapx iglesiaruxa, siervoruxa. Jakawinakapanxa, wali suma bendición jakapx. Utjiw mä samaraña. Wali qhanan sarnaqapx, ch'amani, suyt'äwi, ukanaka utji jupanakan. Jayt'as jithiqtaway ukhaxa, iglesiat ukhaxa, siervot jithiqti, evangelio jithiqtix kunas nayraqat jakawipanxa. Nayraqatax kunas jan suma apthapt'ata. Ni qhanan sarnaqkit. Ukat jamasan imantat. Ukat akisiwa, wakisiwa, yanapt'aña iglesianxa. Altutpacha purt'anipx hermanonakaxa. Trabajiptxa, taqi, acompañaptu iglesiaru, amén, hermanos. Leyt'awaytanwa Hebreos capítulo 10. Moisesan leypaxa mä ch'iwjamakïnwa, taqi kunanakatix utjañapäkatayna, ukanakatxa janiw kunjamäñapäkäntixa, ukhamäkataynati. Ukhamaxa, ukaxa leyinxa janipï q'umachkaspaxtixa, Diosaxa jak'achasirinakaruxa. Sapa mara uka sacrificionak churaskipanxa. Jumanakax leyin ch'iwikiw sas ist'aptati. Biblia, a veces akham Biblia liyt'tanwa, jani amuyt'ktanti, entiendktanti. Yaqhanak jiwasaxa amuyasktanxa. Luz qhanaxa, wali yaqha taqi chiqata, ukax amuyt'tanxa, sonidotxa ukhamarakiwa, pastor Andresax predicaskiwa, ukanakatsa ist'araktan jiwasaxa. Maynitix ist'añ yati. Jupax amuyt'asiwa. Bibliaxa, aka alwatanxa, junto liyt'asa. Letraxa ch'iyarawa, papelax janq'uw, ukhamakiti, jani ukhamakiti. Yaqhipanakax mayjat katuqixa, arunak tuqi. Diosawa qillqatayna. Akanawa utji yatiñkankañaxa. Akankiwa Diosan bendicionapaxa. Yaqhipax ukham katuqixa. Biblia liyt'asaxa. Yaqhipanakaxa juykhama. San Juan capítulo 9. Mä juykhuna naciwipat parlarak ukanxa. Jumanakax juykhurakixay naciptati, janicha. Jumanakax amuyt'aptati. Diosaw parlaski, jiwasanakaru juykhuptaw saskistuwa. Juykhamapï jiwasax awisax jan sum ist'karaktantixa. Mä juykhux kunjam, mä juykhux janiw kuns uñjkiti, t'aqhisiwa, asxariwa. Jiwasaruxa, jiwasa uñjktanwa, ukatsa todavía llakichkaktanwa. Kunats jiwasaxa wal asxarpachätanxa. Kunats jiwasanakax wal llakt'aspachätanxa. Juykhu, naciwitpach juykhu khitits parlixa, jiwasaruw parlxayaskistuxa. Kunjamsa nayrapxa jist'arpachän uka juykhuxa. Jupaxa, asxarañampiw jakañapänxas wiñayataki. Kunjams jupaxa nayranakap ist'aränxa. San Juan capítulo 9, ukan qillqatawa. Nayraqataxa Jesucristo jikxatatayna. Ukatxa ist'asa. Ukatxa Siloé estanquer saram sasaw sixa. Kuns primerox ist'ataynaxa. Tatit Jesucristona arup ist'ataynaxa. Siloé saram. Saram, Siloé estanqueru. Jariqasim sasa. Ukat khithanita sañ muni. Juykhusti sarasinxa jariqasïnwa. Kutt'anxän ukhasti uñjxänwa. Nax lurirista, janich lurirista, ukham lup'iskänxa. Jinchupampi ist'änxa. Jupa pachpata mistanïna. Kunapachati Jesucristomp jikthaptän ukhaxa. Ukan uñjaspawa, nayraqat ist'asinx Tatitun arup ist'asax. Mä chillqi, mä chillqi, ukhamaw Tatit Jesucristona ist'änxa, kawkharus saraskänxa. La Paz markat jutaskänxa, kuch kawkharus sarpachän uka juykhuxa. Siloé estanqueruwa saraskäna. Jesucriston arunakaparu iyawsasa. Jumanakaxa aka alwatanxa, Tatituna ist'aptax arupa. Tatitun arunakap ist'asaw amthapisinaw arun kamsisa. Mayat juk'at juk'atawa, kuns ist'aranixa, jumanaka sarapxät, nayranakam ist'aran. Tatituna jakawipa uñjayistani jiwasan jakawisa. Tatitun waxt'äwipa, wali qamir kankañapa, juykhu janiw uñjkiti, juykhu jani kuns uñjkiti. Ukat thakix walipachati, janicha, jall ukhamaw juykhuxa saraski. Kun ars ist'taxa, kunjam, kunar ist'asutta jumaxa. Jumanaka maymayxa ist'aptax. Pastor Andrés kunats parlani sasat sapta. Tardekiw nax sarax alwa jani kuchak sarkati sapta. Jiwasan amuyusaru sarnaqtanxa. Qalltan ukxa ist'atayna, kuns ist'ataynaxa. Jesucriston arupa ist'ataynaxa. Ukat Siloé estanquer saram. Ukan jariqasim, ukat uñjätawa sasina. Tatituna mä chillq arup ist'asaxa, ukar iyawsasaxa, mä chillqi, mä chillqi chillqtänxa. Ukhamaw saräna Siloé estanqueru. Ukhama khita wali jayän ukaxa. Tatitu Jesucriston arup ist'asaxa, mä chillqi, mä chillqi ukhamaw saränxa. Siloé estanqueru purïnxa. Ukatxa ist'araspati nayraxa, kunach kamachpachïtani, kunas kunjamänisa sa jupax lup'apachänxa. Maya chillqti, mayamp chillqtarakiki, ukhamaw sarixa Siloé estanquerux asxart'as, asxart'as. Kunas juparux irpaskänxa. Nasiwitpach juykhuchïnxa jupax. Khitis juparuxa irpaskänxa. Tatit Jesucriston arupawa irpaskäna, jupan arsutapa. Jiwasarux khitisa ukhamax irpachistuxa. Khitis jiwasarux irpaskistuxa. Jiwasan arusakiti, jan kuchix lup'iwisakicha. Si Tatitun arupax irpaschistuxa, jumax sarätawa, jikxatarakïtaw Tatitun obrapxa. Kunapachatix jiwasa ist'ktan, sarkaraktan ukaxa, lup'iwisampixa, lup'iwisampixa janiw Diosan obrap uñjkañäniti. Éxodo qillqata taqt'asipxaña. Éxodo 15, 15, 13 ukawjanxa sarakiwa. 15, Éxodos 15:13. Liyt'apxañäni. Jikxataptati, liyt'apxañäni. Ukampisa uka markamaru jumataki qhispiyasasti wiñaya munasiñampiwa irptaxa, ch'amamampirakiw qullana utjäwiparuxa irparaktaxa. Egipto markat mistsuwasaxa irpataynawa, Canaán markan uraqiruw irpanitayna. Tatitun bendicionapänwa. Egipto markat mistsusaxa, mar rojonjamaw pasanïnxa. Mar rojo utjäna. Faraón reyisti, generales, soldados, jupanakaw arktanipxänxa. Israel markan qhipap arktanipxänxa. Egiptona soldadonakapaw jutapxäna. Taypinkänwa, Israel markan nayraqatax mar rojo, qhipapansti Egipto markan soldadonakaparaki. Uka taypit kawksaru sichix saran jiwarañäniw sapxänwa. Qhipapanxa jutänwa Egipto markan soldadonakapa jutaskäna. Egiptona ejércitop jutaskäna. Taypinkaskänwa, jupanakax janiw t'ijtañ puedipkänti. Kunsichix jupax luraspaxa. Jumanak nayraqatan kunas utjixa. Mar Rojo, jani aka Bolivian utji, lago Titicaca sañäni. Uka qhipan kunas utjixa. Altupat mar yungas. Ni jumax maysar maysarus t'isktañ puedktati. Kunsichix jumax lurasmaxa. Janiw jumanakax lup'ipxiriktatix ukatx, ¿no? Kuns jumanakax lurapxasmaxa. Ukatawa, Éxodos capítulo 15, Cántico de Moisés sasa. Israel markax jani kuns lurt'añ puedkänti. Ukat jiwxchiñäni sapxän jupanakaxa. Egiptona soldadonakaw jupanakarux arktaskäna. Liyt'apxañäni, jumanaka liyt'apxamcha, 2, 2, 3. Ukampis uka markamaru jumataki qhispiyastati wiñaya munasiñampiwa irptaxa, ch'amamampirakiw qullan utjäwiparu irparaktaxa. Ukan liyt'tanwa. Khuyapt'ayasiñamampi irptaxa siwa. Kunjamsuta Diosax irpañ munistuxa. Israel markan kuns luraspax. Mar Rojorjamati saranixa, utjantawayaspaw, umaru jal'aratawaspax, soldadonakaxa, uksaruti jaltanixa, jiwaraspaw, jani kamacht'añch puedkänti Israel markaxa. Janiw pueblo de Israelax kuns lurt'añ puedkänti. Kunjams Diosax irptataynaxa, 13-nxa, qhanak saskix. Ukampis uka markamaru, jumatixa Qhispiyastasti wiñaya munasiñampiw irptaxa sarakïnwa. Ukataw Mar Rojo jist'arataynaxa, wañaru tukt'ayataynaxa, mä thakhi. Israel markaxa, ukat jupax makhatawapxatän khurkataru. Ukax khuyapt'ayasiñap uñist'ayasïn Tatituxa. Misericordia, khuyapt'ayasiña kamsañch munixa. Amén, hermanos. Tatituna waxt'äwipa jupax uñjäna. Jiwasarux uka pachparakiw irpañ munarakistuxa, uka jach'a munasiñapampi. Ukham irpañ munarakistux, kunjamas ukaxa khuyapayasiñampi. Khitis uk katuqaspax, Israel markat katuqaspax. Taypinkänwa, jani kamacht'añch puedipkänti. Nayraqatanxa, Mar Rojo. Qhipäxanxa, Egipto markana ejercitopa. Jupanakax ukawjan jiwarañapän. Umarux jalt'aspaxa, jiwaraspän. Qhipaxar kutt'aspänxa, jiwararakispänu. Ukataw Diosaxa, jupan khuyapt'ayasiñapampixa, waxt'äwip tuqiwa, Mar Rojo jist'aratayna, wañanjamaw pasakiptaway. Ukataw akaxa Moisesan q'uchupa sarakipï. Aka verso 13-nx parlixa, capítulo 15 de Éxodo, 13 ukawjitanxa. Ukampis, uka markaru jumataki qhispiyasasti, wiñaya munasiñampiw irptaxa. Ch'amamampirakiw qullana utjäwiparu irptaxa, sarakiwa. Diosaxa, sapa mayniru jumanakaruxa, Israel markanxa khuyapt'ayasiñapampiwa Israel markarux irpänxa. Uñjaniwa Diosan milagropa. Ukatxa Dios pagariwa, uka Israel markaxa Diosarux ukham irpi ukatxa. Diosax khuyapt'ayasiñapampix jiwasar wal munix irpañxa. San Lucas capítulo 10 liyt'asaxa. Capítulo 10, Lucasanx kamsisa. Jerusalén markankänwa Diosaxa. Kunatsa Jericó markarux saraqasinkpachänxa. Jericoxa nivel del mar jall ukhankipï. Ukatx saraqasinkiwa. Amuyt'aptati. Uka jaqix kawkhat saraqasinkänxa. Jerusalén markata saraqasinkäna. Diosat jitiqtasaw jupax sarnaqänxa. Kun sañch munixa, Diosat jitiqtapki, Tatitut jitiqtapxi, kawkharus jupanakax sarap jitiqtasaxa, mundoru kutt'apxi. Jumanaka ist'apxasmati, Diosax kipkarakiwa jiwasarux irpañ munarakistu. Jericó markaruwa sarasipkäna, ukat jitiqtawayxapxi maysaru. Uka mä jaqiwikxati. Lunthatanakaw jikxatatayna. Ukatxa, uka jaqitxa, apaqawapxatanaw taqikuna, uka jaqikuna. Jiwatjamaw jupa uka jaqixa, lunthatanaka lluch'utaxa qhiparatayna. Jerusalén markat thakinjam sarasa Jerusalén-aruxa ch'usa thakikïnwa. Ukharu lunthatanakax jalxatatayna. Ukat jupax jiwatjam jaqnuqtatäxänwa. Ukat uka jaqix art'asiñ munäna, khitirak ist'aspänxa, ch'usa thakikïnwa. Uka lunthatanakax q'al aparawapxatän, jiwatjam nuwja saqtawapxatayna. Uka aruxa wali importante, jiwatjama jaqnuqtän, ukhamaxiya, jiwatjama. Jiwasa aka pulput uñch'uktanxa, jiwatjama jaqnuqtapxara. Jiwata ukhan ch'untalisipkix ikimpi atipjayasisa. Sartapxam, uñatatapxam sasinaw sistanxa. Jiwatjama uka jaqix jaqnuqtän. Chiqansa Jerusalén saraqkasaxa, Jericó markaru saraskatayna. Iglesian ukax jan amuyt'asisakiwa, jakawipanxa saraqapxiwa. Jerusalén saraqapxi, kawkhar sarapxi, Jericór sarapxi, Jericó markaru. Janiw amuyasipkiti. Jerusalén markat saraqanisaxa, kunsañs munixa. Khaysaw Jerusalén, khaysax Jericó, uksaraki. Como que sari jupaxa, amuyt'aptati, Jerusalén, Jericó marka. Qillqatanx kunjam sisa, kunjam sarnaqask uka jaqinakax. Ukhamakit sarnaqapxi. Kawks uñtixa. Jericó mark uñti. Ukhamaw saraqaskän uka jaqixa. Jerusalenatxa Jericó markaru. Yaqhipax saptawa, tantachasisktuwa. Biblian qhanak saski. Janiw uka jaqix sarnaqkiti. Ukham sarnaqaski uka jaqixa, kawkhi uñtasaxa, Jericó uñtasa. Jupasti amuyuparukiw arktaski, cuerpopasti jutiw iglesiaru. Kunsisa, Jerusalenankaskta. Jerusalenat Jericó markaru saraski. Diosata jitiqtataw uka jaqix. Kuns jikxatatana khitisa, lunthatanakaw jalxatatayna. Jumanakaxa amuyt'asipxam, Diosat jayankasktawa. Lunthatax suyasktamwa. Khitis lunthatax, khitis lunthatax. Pastor Ansati, janiw ukhamäkit. Misionera Luz, yaqhach. Lunthataw suyxatasktam. Ajay tuqin lunthatjañ muntamxa. Kuns suyt'askix lunthatax. Nuwjañataki. Taqikun aparañatakiw suyt'aski. Lunthata suyaski. Pueblo de Israelaxa kuna chuymampis irpataynaxa. Israel markar kunjams irpataynaxa. Khuyapt'ayasiñapan irpatayna. Mar Rojo purt'ayañataki. Kunapachat uñjatänxa, khuyapt'ayasiñapanxa, janiw armt'asirjamäpkänti. Wali suyt'äwimpi, Diosax irpañ munistaw misericordiampi. Uka saraqänïnwa Jerusalén markata. Uka ladronaxa apaqasa, kunjamas sumatak uka amuyt'atax, suma ladronanakänti, jan ukhax jan walinakänchi. Taqi kunas janiw waljamäkiti. Lunthatax askit janicha. Wali, yaqhipax mayni janiw walikitsi, yaqhipax walikiw, yaqhipasti amukirakiw. Chiqpachansa lunthataxa uñch'ukiskistu wali, aksat aksata lunthatjañataki, chhuxrinchjañataki. Uka lunthatax kuns lurixa, aparañataki uñch'ukiski. Ukatxa aparapuniwa. Ukatxa nujawayi, aparawayi yänakapa, ukatxa nujata jiwatjam jaqnuqawapxi. Ukat asxaränwa. Jiwatjama jupa jaqtatäxänwa. Uka sacerdote jaltawatänat uka pachpankäncha. Uka sacerdotew thakin jamutaskatän. Ukatxa t'ijtawaxatänwa. Levitasti uka pachparakiw thakin jutaskatän. Mayni jiwatjama jaqtataski uñjasaxa, uka levitaxa uñtawasaxa, mays muyt'awarakitayna. Kunats ukax asxarawayatayna. Naruti nujitan t'ijtawayxäwa sapxa. Mas ukatxa, mä samaritanowa jikxatarakitayna. Samariankir mä jaqiwa uka kipka thakinjama saraskäna. Ukatsti uñjasinxa khuyapt'ayasïnwa. Khuyapt'ayasïnwa jupax. Uka jak'achasisasti, uka jaqiru usuchjatanakapsti aceitempi vinompiw qullt'i. Ukata kunas chuymap utjänxa. Khuyapt'ayasïnwa, ch'uqantarakïnwa. Kunjamas Diosax irpänxa, khuyapt'ayasiñampiwa Israel markar irpäna. Ukatxa, uka samariankir jaqisti, ukhamarakiw khuyapt'ayasiñ munana. Uka jiwatjama jaqi ukax kuns luraskänxa. Diosar apanukuwasaw saraskäna. Kawk saraskänxa. Nayax ukanxa walikiyawa, sumäniwa. Uka Jericó markar saräkut sumayawa, sasaw sarantaskänxa. Janiw yatkänti lunthatam jalxatatäñapa. Jan Diosampix nax sarnaqaskiristwa sänwa. Munduruw saraskän. Jericó mark uñkatataw sarxän, Jerusalén markat mistuwasax. Ukatawa lunthatanak jalxatasin jupar nuwjapxäna. Nuwjawapxäna. Jiwatjam jaqtawapxäna. Walt'at jilanakawa iglesiar juti. Llakt'ata, aynacht'atwa, taqi kunpin chhaqaytxa, aynacht'atwa, usuntawaytwa, jan walipunïtwa, janjamaki kuna suyt'äwisnatak utjxiti, saw jupanak jachapxi. Nayaxa, aleluya, aleluya, amén, sist nayaxa. Pastor, canceraniwa siwa. Kunjam sumanakax ukax amuyasiptaxa. Naxa canceranisaxa jiwataxt sapxiwa. Kunapachati jiwatjam purinixa, Diosax khuyapt'ayasiwa. Kuns ukat lurixa, aceite, vinompiw qullxati, aceitempi, ukatsti, uywaparu apxatasina, mä qurpachayasiña utaru apäna, ukatsti jupaw uñjaskäna. Ukat uka jiwat jaqjama kuns luränxa. Uka samaritanoxa yanapt'achïnxa, kuns jupax aceitempi, vinompi qullxati. Ukatxa uywaparu apxatawayi. Uka jiwatjam jaqix kuns luri. Jupax jiwatjamächïnxa, jani kuns lurkänti. Ukan khuyapt'ayasiñax utjäna. Kunjams Tatitux irptañ munisti jiwasaruxa, khuyapt'ayasiñapampi. Katuqsna jiwasaxa, khuyapt'ayasiñap. Khitis katuqaspaxa. Nayraqatanxa quta ukhankäna. Qhipaqatsti Egipto markan soldadonakap. Jupanakax desierton sapakïnwa. Thayaw utji. Usutanak kuns lurt'añ puedipkiti. Jupanakax katuqapxiwa Diosan khuyapt'ayasiñapa. Israel markat, amén, hermanos. Ukham inas jumanakan uñstanchi, lunthatanak, walit janich. Kunas walis. Jiwasax khuyapt'ayasiñ uñjañänix Diosanxa. Jerusalén markat mistsuwasaxa, Jericó markaru saraskän uka jaqixa. Walikisktuwa siwa, luriristuwa siwa, nayax askichiristuwa siwa, walikisktu. Jan Diosampi sarnaqirist siwa. Jan Diosampixa luriristuwa siwa uka jaqixa. Kunapachat lunthatanak jikxatixa, ukapachawa, ukax jiwakipunchixay sasa. Ukapachaw Diosax jupar jak'acht'asi, waxt'äwip tuqi, khuyapt'ayasiñap tuqi. Ukat jupaxa qhispiyasiñ jikxati. Uka alwatxa, ukham, jumanaka uñjaptat janich. Jumanaka irptasipktam kunjamsa. Khuyapt'ayasiñapampi. Jumaxa iyawstat janicha. Janixay munapktatixa. Jerusalén markat sartasinki. Kuns lup'ix. Nax luriristuwa siwa. Jan Diosampix taqi kuns luriristuwa siwa jupax. Kunapachati lunthatax jaljatki ukkhaxa, jiwatjam jaqtataw uñjasiwayxi. Inas jumax ukham jikxatasiraksta. Aynacht'atwa, usuntwa. Ni kun jan lurañ puedti, nax jisk'achata uñjasta. Jan jumax mayjt'asimti. Juma jikxatataw Diosan bendicionapxa. Diosaxa waxt'äwip churaski. Amén, hermanos. Chiqasa, ukhamawa Tatitux irpaskistu. Supayaxa irpañ munarakistuwa. Diosax siemprepuni irpaskistu jiwasaruxa. Supayax ukarux chikachinirakiwa. Nax wali jumax sumanak lurasktax, sistu. Kunjams lurix supayaxa, aptiwa. Jumax sum lurasktaxa, saw aksat uksat q'urt'ixa. Ukaruxa taqi kun uñjantxa siwa. San Juan, capítulo 13, ukawjitanx kun sarakisa. Ukat Jesucristoru aljantatän Judasaxa. Supayaxa irparakiwa. Lup'iwinakapa supayax yatiwa. Jiwasarux Diosaw irpaskistuxa. Khuyapt'ayasiñapampi irpaskistu. Yaqhipanakax kunjamasa. Ukatxa, jupatixa kutikipstaniñapänwa Tatituruxa. Ukat kunjamatsa jupaxa istispänxa, lunthatanak jalxati uka amuyt'ayaski. Ukapachawa Diosaxa Tatitun obrapxa uñjaspawa. Kunjamsa supayaxa irpaski. Kunjamsa supayaxa irpi. Ukatxa aptistu wal jach'aruwa supayaxa. Jumax wali suma lurasktaxa. Wali sumawa. Kunats jupax jach'ar apachistux, mayjt'ayañ munistux. Ukat jiwasaru kumjit'ayañ munistux. Ukat Judas Iscariote ukaru supayax uskuntataynaxa. Lup'iwipa. Judasax wal confianxa. Supayaru ist'äna. Ukat nayax wali suma sirvisktxa sasaw säna. Nax walikisktwa sänwa. Kunsa supayax uskuntänx p'iqiparux. Judas Iscariotexa, jupax, ukataw Tatit Jesuserux aljanti. Kuns Judas Iscariotex lup'ïna. Ukat jupax wal arrepientisïna, juchararätwa. Ukham sasaw jupax jiwayas jupapachpa. Ukhamapï supayax jumanakar apnaqaptamxa. Jumanaka amuyt'aptati. Amuyt'aptati. Khitis jumanakar irpasipktam. Iyawsañ tuqin jakañ jani kunas, janiw wali sumawa jupax jakaski. Supayax ukhama irnaqi, jumarux wali sumakïsktawa, ni kunas kamachkätamti, jall ukham parlxaytamxa. Jiwasax khuyapt'ayasinit kuns yatiq. Jan walt'ayanak juti, kunaymaninaka. Janiw ukax wali jan walikiti. Jiwasax jayanksnas ukhama. Wali jay saraskix Diosatxa. Hebreos qillqatar kutt'añäni. 10 liyt'atanxa. ch'iwikiw sasaw paltanxa. Ukat sipansti taqi uka sacrificionakxa sapa marawa jucha luratanakapata amtasiñatakiwa aski, toronaka, cabritonaka, wilapasti janiwa kunapachas juchanakapxa apaqkänti. Diosaxa Israel markanxa juchapat yatischixa ofrenda apani mä uywa. Levítico qillqata uñjasaxa. Ley, Moisesan leypaxa mä ch'iwjamakiwa siwa. Toronakana, cabritonaka, wilapasti janiw kunapachas juchanakas apaqkaspati siwa. Ukatpï Cristoxa akapacharu mantanisinxa, Diosarux sänxa, janiw jumaxa animalanakana sacrificionakapxa munqtati. Ukatwa nayatakix aka cuerpoxa wakichtaxa sasa. Kunapachati juchi lurukhaxa, uka juchi lurasaxa, ukat ofrenda apani antiguo ukan pasana. Juchi luratanakaqix. Kuns lurixa, amparapwa luqxati ovejan p'iqiparu. Arunak tuqixa, juchapaxa juparu pasakiptaway. Juchi luri, uka jaqixa, juchi luratay, adulterio jucha. Uka adulterio juchaxa, kunapachati mä ofrenda luqxati ukaxa, juparu pasakiptawa uka juchaxa. Pasakiptit janicha. Pasakiptawaxiw. Jani kuna manchanïkänsa. Q'umänwa. Kunapachatixa, uka jucharar jaqix luqxatän ukaxa, juchapaxa ofrendaru kipstawayxänwa. Kuns lurixa, ukat kharinukuwa. Kunatsa wilj katuqix. Arunak tuqin siwa. Kunatsa wilj katuqixa. Ukatxa pintsuwa. Holocausto, Jeremías 17. Pusi waxranakaniw siwa. Kunatsa ukharuxa luqxatixa, 17:1. Capítulo 17, verso 1, ukanxa. 17:1 ukanxa, Judá markan juchanakapaxa, hierro cincelampi qillqatawa, diamante puntampi qillqatawa, qala chuymamxaru, altaranakan waxranakaparusa. Sarakiwa Jeremías 17:1. Ukhamawa Tatituxa juchanakas qillqatayna. Adulteriona. Kawkhans qillqix Diosaxa. Kawkhans waxranakaruxaya, altaranakan, altaranakaman waxranakaparu. Adulterio qillqantiritaynaxa. Kunsa, Henry, ukax qillqarakiti lunthatasiw, uk qillqt'arakiw. Pay kimsirun ukhar chuymasaru qillqantaraki. Jiwasaxa jan wal lurktan ukax qillqantistu. Mä ofrenda wilapa katuqasaxa. Jiwasana juchanakasa qillqatawa uka waxranakana. Uñjasitanicha. Diosan nayraqatapan janiw utjkit jiwasan juchasaxa. Tatitu Jesucristona wilapampiwa, uka altaranakan waxranakaparusa q'ala picharawayxi. Uka waxranakaru qillqantatänwa. Ukxa Tatitu Jesucriston wilapampiw ukxa jariqawaxatäna. Juchanakas q'al q'umachiwaxatayna. Romanos 6:23-an ukhan parlaraki. Romanos qillqatan ukan parlarakiwa, ukhamarakiwa, Primera de Juan 8:9 ukan pachparak parlaskaraki. Waljaniwa arunak yatipxi. Ukat kunarus iyawsapxix. Kuns ukat jupanakax na juch lurtwa. Diosax perdonitaniwa sasaw sapxi. Juchanakas q'umachiñatakiwa. Janchinakaman jan jucharu katuyasipxamti. Mä kunakaspas ukhama. Juch lurañataki jan ukasti Diosaru katuyasipxam. Kunjamatixa jucharu jiwasinxa jakxapxtanxa ukhama. Tatitux q'umachxistani juchanakas janicha. Ukat jiwasax juchanakas arsustanxa, ukat uka arsusñampixa, Tatituxa q'umachxistuwa. Kunas wart'asiñapaxa, wila wart'asiñapa. Hebreos capítulo 9:22, liyt'apxañäni. Ukatsti liyirjamaxa, niya taqi kunanakawa wilampi q'umachatäñapa, janiwa juchata q'umachasinxa utjkaspati, janitix wilaxa wartatäkaspa ukhaxa sarakiwa. Juchan waxt'äwipax jiwañawa siwa. Jucha lurtan ukhaxa, uka uywanakawa luqtasin ofrenda, ukampiw q'umachasxänxa. Khititixa ofrenda luqtki ukaxa, juchapaxa q'umachatäxiwa. Amén, hermanos. Uka jaqixa juch luratayna, ukat ofrenda apanitayna. Vueltat juch luraspat janicha. Lurarakiniw juchxa. Mayamp juch lurarakini, kuns lurañaparakix. Vueltataw apaniñaparakix. Hebreos capítulo 10-an parl uñjtanxa. Turunakana, cabritonakan wilapasti janiw kunapachasa juchanakasatx apaqkistaspati. Sixaya. Ukatpi Moisesan leyinakapaxa mä ch'iwjamakiwa siwa, Hebreos 10:1 ukawjitanxa. Janiw jiwasa kunapachasa juchanakasatxa q'umachasksnat jiwas pachpaxa. Jumanakax uñjaptaxaya, liyt'apxamcha. Akanxa mayjarakipi. Uka sumo sacerdotexa khitïtanasa, kunat sumo sacerdote satätanxa, isinakapaxa wali suma isinïpxänwa. Aarón jupawa sacerdotënxa. Kunjam sutinisa, jumanaka sumxa ist'asipktaxa. Aarón ukaxa sumo sacerdotënwa. Jani juchanakas apaqkistaspatsi. Taqiniw katuqapxani siwa. Levítico 16 liyt'asaxa. Israel markanxa sapa marawa ukxa jupanakax ofrenda apapxiritaynaxa, juchanakap q'umachayasiñatakixa. Cabritonaka, toronaka, ukham apapxiritayna. Amparap luqxatayna, mä ofrendar luqxatpachäna kunatsa amparapxa, ukaxa juchapa pasakiptañapataki. Kuns pasakiptänxa, juchanakapa. Israel markana juchanakapa. A veces janiw sapa maynixa ampar luqxatapkaspati. Israel markan qawqha jaqinaks utjpachänxa. Sapa mayniwa ampar luqxat. Ukatawa taqpach Israel markataki mä presentante utjañapänwa. Aarón jupa sacerdotewa sayt'änxa Israel markaru presentasa. Israel markan juchanakapax pasakiptawayiwa. Ukatxa, ukat kuns lurixa. Ukat wilap katuqi, kharinuki ukatxa wil katuqi. Uka expiación utji. Juchap utjixa. Ukpicharañatakix kunas wakisinxa. Waxraruwa, uka wilampixa jarintana. Kawkhar mantañapasa. Uka wil katuqasax kawkharus manti sacerdotexa, lugar santísimo ukharu. Sumo sacerdotexa maran maykutiw mantänxa. Lugar santísimo ukawjitaru. Maykutiwa ukxa uñi luri. Uka wil katxarasaxa mantawayiwa lugar santoru. Ukax lugar santísimo ukawjitax. Kunas lugar santísimo utjixa, arkaw ukhankänxa. Uka wilax kuns lurixa, ukat qawqha kutis ukxa, 7 kutiwa warakipi. Isinakapan kunas utjixa, sacerdoten isipanxa. Campanillanakaw utji. Ukanxa mä campanillanakaw qurit lurat utjäna. Mayax granada, mayasti qurit lurataraki. Aarón ukham isipankänwa. Ukat ist'asirakiniwa. Kunapachatix santuario mantkani uka. Jupax misunañapatak jan jiwañapataki. Dibujo uñist'ayaspax. Maykuti maranxa mantiritayna. Q'umachatayna. Taqi Israel markan juchapa q'umachatayna. Kawkharus uka mantixa, mä lugar santísimo sata ukharu manti. Maranxa maykuti. Amparapan kunas utjañapaxa wila. Jan wilampix jani mantkaspati, jiwaspawa. Ukham isthapt'asis sarixa, 7 kutiwa Israel markaxa, Israel markaxa anqax tabernáculo manqha anqaxan suyantapxi. Atrio, ukawjitan suyapxi. 5 codo alturanïnwa. Mä codox 50 centímetroxaya. 5 codonwa. 50 centímetroxa. Qawqhaspasa. 2 metros y mediospawa. Wali altoxaya. Israel markax suyantaskiwa. Kuns luraski sumo sacerdotexa uka manqhanxa. Isipaxa Aaronan wali suma isiniwa. Campanillanakaniwa. Janitix campanillanakax suenkaspaxa jiwataspawa. Ukata jiwxatayna, ukata, uka janix, kunapachatix suena, ajakaskisa siw. Anqaxan suyasipki jupanakax. Lugar santísimor purt'asina. 7 kutiw uka wilampixa warakipi. Uka campanillaxa unxtanitanicha. Israel markax ist'itanicha. 7 kutiw warsu. Ukat jupanakax wali jach'at art'asipxi. Mä marat juchisax q'umachatäxiwa saw art'asipxi jupanakax. Wali kusisita. Evangelio arunakawa. Tatit Jesucristo jiwawayi cruzana. Cruzan jiwayki ukaxa, wiljay wartawayaxa, uka wilaxa, juchanakasxa pagawayxi. Ukaxa wiñayatakiw q'umacht'awayxistu. Israel markaxa, kun sist'asipkänxa, tabernáculo, uka anqäxana jupanakaxa suyt'asipkänxa. Ukat mistunxän jupanakax wali jach'at art'asipxäna. Machu cabriona wilapaxa, juchasxa q'al q'umacht'awayxi wilapaxa sasaw jupanakax kusisipxäna. Uka ch'iwjamakiwa sipi. Chiqpach, chiqpachax jutaniw, kawkïritanas uñjañäncha. Juan Bautistaw jutani. Taqi aka uraqpachan jaqinakan. Jesucristorux bautisiwa. Jiwasanakan representantesaw Juan Bautistax. Qhipüruxa, 29 ukhanxa, 1:29. Liyt'apxañäni San Juan 1:29-nxa. Qhipürusti Juanaxa Jesusaru uñjäna, jupar jak'achasinsti, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchapa q'umachirixa, sasaw art'än Juan Bautistaxa. Taqi juchanakas q'umacht'añatakiw jupax jutatayna. Jesucristox jiwawayiwa. Phuqhataxiwa sasaw sawayxi. Taqi juchanakasat parli. Tatit Jesucristox jiwawayki wilap wartasiway ukhaxa, jiwasan juchanakasat phuqhawayxi. Walt'at jaqinak juchanïtwa sasipkakiwa. Kunapachatix Jesusax jiwawaytan ukhaxa, wilap wartawaytanaxa, ukat juchanïtant, janich juchanïktanxa. Jani juchanïxtanti. Hebreos capítulo 9, verso 11, ukawjitanxa. Liyt'apxañäni. 9:11, Hebreos. Cristoxa jutxiwa, jichhaxa jupaw jilïr sacerdotexa, taqi suma luräwinaka utjki ukatxa, kawkhantixa jupaxa sacerdoteta sirvki uka santuarioxa juk'ampi sumawa, juk'ampi phuqhatarakiwa, janirakiwa jaqinakana luratapäkisa, ni akapachankirïkarakisa. Ukatpï wakisinxa uka sacrificionaka utjañapaxa, alaxpachata yatiqasisiyänaka q'umachañataki. Ukat sipana alaxpachan yänaka, ukatsti juk'ampi suma sacrificionak muni. Tatitu Jesucriston cuerpopa Diosax wakt'ayawatayna uka sacrificio luqtañatakix. Jaqin luratapa santuarioru mä uñacht'äwikiwa. Chiqpacha santuarioxa Cristosti, janiwa uka jaqinakan lurat santuarioxa mantkänti, jan ukasti alaxpacha kipkaruwa manti, jichhasti ukan Diosan nayraqatapan jiwasata arxataskistu. Ukham qillqataxaya. Aka uraqanxa wasüru jichhüru wiñayatak uka. Janiw uka tiempoxa alaxpachan utjkiti. Tatit Jesucristoxa jiwatayn ukaxa. Tabernáculo ukaru mantawatayna. Alaxpacharuw mantaway Tatit Jesucristoxa. Jumanakaxa. Cristoxa sinti qullan chiqanxaruw manti, janirakiw cabritonaka ni waka qallunakan wilapa luqtiris, jan ukasti jupa pachpaw wilapa luqtasiriw manti, ukhamawa mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki. Taqi juchanakasaxa phuqt'awayxi, ukar mantasa. Wiñas wiñayapatakiw q'umacht'awayxistu. Juchanakasa wiñay jakaña churawayistu. Kuns churawayistuxa, wiñay jakaña. Janiwa utjkiti alaxpachanxa jichhüru, wasüru jichhüru wiñaytak ukax utjkiti, wiñaya ukakiw utji. Taqi juchanakasa q'umacht'awayxi, pagawayxatayna jupaxa cruzana. Uraqi, alaxpacha, uraqi. Mä jaqi juch lurixa, mä tabernáculo uka utjatayna. Ukatxa, animalanak, ovejanak, cabritonak luqtapxiritayna. Kunas wilampix jawtapachanxa, waxranakan kunas qillqata, juchanakasaw qillqatänxa, mä ofrendan wilapa ukxa jawsüna chhaqtayxäna. Juchan jiwipasti, juchana waxt'äwipaxa jiwañawa. Jesucristo kawkharus mantatayna. Alaxpacha tabernáculo ukaru manti, wilapa apt'ata. Ukan waxraparu q'al wilapampixa jawsxatayna. Taqi juchanakasa q'umacht'xistu uka patanxa, alaxpach markanxa. Ukax wali amuyt'añjamayxa, Jesucristo jiwawayiwa, 2000 qhipa maranaka. Akharu tukusi. Kunapachay aka uraqinx tukuschini. 2025 maran jakasktanxa. Cristo jiwkatan ukaxa, q'al q'umachiwaxistutix. Akapach uraqin juchanakas apaqawayataynax. Qalltata tukuykama. Walt'at jaqinakawa, uñt'kasa, yatkasawa, Jesucristo jiwi, ukat saskiw jupax juchanïtwa sasipkaki. Kunapachatix jucha lurkixa arsusiñapaw sixay. Ukat arsusisaxa, juchatx p'amp'achata. Ukatxa, katuqistaniw jiwasaruxa. Janiw juchas q'umachiñapax kunasa, wila wartasiñapa. Jesucristo jiwawayi 2000 qhipa maranaka. Uka maran taqi juchanakaswa aka uraqpachan jaqinakan juchapa q'umacht'awayxi. Jani juchanïktanti ukham Biblianxa yatichistu. Ukham liyt'asaxa, katukt'ayxtanwa. Liyt'apxañäni. Ukhamapan, ukaxa walja kutirakiwa jiwañapaspänxa uka uraqi qalltatpacha. Jichhaxa taqi uka arunaka phuqhasiskiwpanxa, Cristoxa mä sapa kutikiwa pachpa tukuyaru uñstani. Jupapacharakiwa mä sacrificio luqtasiwayi taqi juchanaka apaqañataki. Ukhamäspan ukkhaxa, walja kutirakiw jiwañapäspänxa aka uraqi qalltatpacha. Jichhaxa taqi uka arunaka phuqhasiskipanxa, Cristoxa mä sapa kutikiwa pachpa tukuyaru uñstani. Jupa pachparakiwa mä sacrificio luqtawayi taqi juchanakasa apaqañataki. Amén, hermanos. Kunapachatitxa Jesucristo jiwawayki ukkhaxa, ukkhaxa, kunapachatit Tatit jiwawayxixa, jupapacha wilapa alaxpacha santuario utjixa, ukaru wilapa apasinwa q'al q'umachjawayxi. Juchanakas jupaxa wilapampiw picharawayxi, q'umachawayxi. Jupax qunt'asiwa Diosan kupixapanxa, q'umacht'awayxarakiwa. Ukat parlaskistuxa. Navidad jak'anktanwa. Aka alwatanxa mayampiwa parlt'asiwaytan Tatituna qullan arunakapatxa. Mä pesebre sixaya. Ukaxa chuymasat parlaski. A vecesaxa q'añunaka utjaski. Wilapam tuqiwa jiwasaruxa sacrificio lurawayixa. Mä oveja, mä waka, ukham luqtapxäna. Jichhaxa wilapampiwa q'umacht'awayxistu. Lugar santísimor mantawayi jupa pachpa. Ukana phuqt'awayxi juchanakasatxa. Ukat yaqhipanakax perdón, perdón mayisipki. Qillqatanxa. Pagañapawa siwa juchanakasata. Jesucristo jutatanaka uraqiru. Policía jawsitu, pastorat nayax, juchanïtanich, juchaxa, policía jawsitu, qullq munchinas sasa. Policía. Kunats naruxa. Kunats naxan waliktsa. Ni alcohol sumkarak nax licencia de conducir ukanit sasaw sista. Kunas jan waliktxa. Predicañaxaw sistu. Cólera siyatnax. Kunata kunas importit kuna uruskpansa. Jueves jichhüru. Neta kunas importkiti. Placax kuna números. 8 tukuyax última placa. Restriccionaw jichhürux situ. Kutixina amuyt'astxa. Janiw nax jan wali jaqïkt sasaw jupar sista. Pastoratwa sasaw sista. Nax wali suma jaqïtxa, janiw jaqimpis ch'axwkti, umakarakt sasaw sista. Ukat paguit situ. 70 bolivianos situ. Ukat pagtu, ukat sarawax. Aka mundun leypax ukhamarakiwa. Aka uraqinx uka pachparakipi. Dios, Biblianxa Diosan leypawa. Primera San Juan capítulo 1 uka liyt'atanxa. Jesucristo pagatayna. Ukat cruzan jiwatayna. Tatit Jesucriston wilap wartaway santuariona. Alaxpacha santuarioru wilapamp jawsaway, jawsuway, q'umachiway. Tatit Jesucristox wilap wart'away alaxpacharu. Alaxpacha santuariona. Alaxpachankiw uka. May kuti y wiñayataki. Para siempre sixaya, wiñayatak sixaya. Jiwasax amthapisisktanwa, Tatituna khakamawa, orapxañäni, tukt'ayxapxañäni. Dios Awkix, aka alwatan nanakax Dios pagarapxsmaw ist'awapta arunakamxa. Jumanakarux, narux irptawapxistawa, khuyapt'ayasiñamampi. Jani nanakax jan jumampix kuns lurapkiristi, nanakpachax q'umachsipkiristi juchanakax. Janiw juch lurkät saptwa, ukatxa lurasipkaktwa. Mayampi, mayampi. Nanakax jiwapxañaxänwa. Dios pagarapxsmaw Tatitu. Munapxistawa. waxt'äwinak churasa, mä sapa yuqap khithanisa, crucificasiwayi jupax, wilapa wartasiwayi, uka wilaw nanakarux q'umacht'awapxitu. Janiw nanakax consuelapkti. Nanakaxa suyt'asipkayät jiwawinakax. Dios, qhispiyapxistaw jumax nanakaru. Jesucristo tuqi. Supayax ukhamarakiw jan wali thakinakar irpanukusa. Tatitu Jesús, Dios pagarapxsma, ch'añchapxsma. Jumax sinti, sinti suma aski Dios jach'a ch'amanawkitaw. Gracias, Papá Dios. Jumataw qhanas, suyt'äwis, ch'amas, chiqas. Ukhamaw aka alwatanx Dios pagarapxsma. Juman nayraqatankaptwa. Tatit, nanakax awisax jumat jayarst'apta, Tatit. Janiw kantutt'asipxistat, waythapt'apxakitay, ch'amacht'apxakitay, khuyapt'asipxakitay. Jumar ist'asakiw, arunakam ist'asakiw nanakax ch'aman sayt'asipxirista. Dios Awkix. Tarde tuqirus uka pachparaki utjaniw mä noche navideña. Jilanakampi mayar tukt'asa. Gracias, Papá Jesús. Gracias, Dios. Gracias, Señor. Wiñay suñayapataki. Sirviñataki. Jesucristo sutiparu. Amén. Me he cansado.